Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Questa puntata è dedicata ad un artista che si è divisa tra la canzone, il cinema e il teatro. È definita la voce femminile della macchietta. Tina Castigliana. All'anagrafe Concetta Festa, nasce a Napoli il 6 maggio del 1899. È stata un'artista poliedrica, apprezzata per la sua arte nel teatro, nel cinema, la radio, la televisione e nelle canzoni, dove riusciva con molta facilità e disinvoltura a passare dalla macchietta al genere drammatico, lavorando con i più grandi artisti della sua epoca. Il nome d'arte le viene dato dal maestro Luigi Mattiello, con cui canta la canzone Castigliana o Begli occhi di fata, di Gensi e Magnani. Debutta al Teatro Eden all'età di 11 anni il 15 luglio del 1910. Nel 1917 entra a far parte della compagnia di Raffaele Viviani. Dopo 5 anni, nel 1922, passa alla compagnia di Armando Gil e raccoglie i suoi primi successi canori. Alla Piedigrotta a Mario del 1922, con Amandolinata a Sorrento, e alla Piedigrotta Marechiaro del 1925, con Canzoncella per Furastiere. Nel 1927 debutta a Radio Napoli e in seguito prende parte ad altre trasmissioni. Partecipa a varie audizioni di Piedigrotta, come le Piedigrotte Marechiaro, Santa Lucia, Gennarelli, Epifani, La Canzonetta, E a Mario, Barile, Gesa, Cioffi, Rendine, Giba. E incide numerose canzoni e scenette con le case discografiche Columbia, La Voce del Padrone e Phonotype. Se Nino Taranto è stato la fonte di ispirazione e il brillante interprete delle macchiette al maschile firmate dal binomio Pisano-Cioffi, altrettanto lo è stata la Castigliana per quelle femminili. Il suo nome è legato alle canzoni umoristiche scritte da Arturo Gigliati. Lavora in modo intenso con i più grandi attori di teatro, come Tecla Scarano, Nino Taranto, Leo Brandi, Edoardo De Filippo, i fratelli Maggio, Vincenzo Scarpetta. E nelle compagnie più prestigiose dell'epoca, come quelle di Amedeo Girard, della Cafiero Fumo, di Enzo Lucio Murolo e di Ernesto Murolo. Nel 1933 è nella compagnia di Roberto Ciaramella, in una tournée in America, dove si esibisce insieme a Farfariello, idolo degli emigranti. Dal 1949 al 1951 lavora nella compagnia teatrale di Edoardo De Filippo. Nel 1946 gira il suo primo film, Addio mia bella Napoli, di Mario Bonnard. Seguono i film Processo alla città del 1952 di Luigi Zampa, Napoletani a Milano del 1953 di Edoardo De Filippo, Presentimento del 1957 di Armando Fizzarotti e La sfida nel 1958 di Francesco Rosi. Nel 1960 gira il suo sesto ed ultimo film, La Contessa Azzurra, di Claudio Gora, e si ritira dalle scene. Muore a Napoli il 7 luglio del 1981. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Stateve buoni! Mi chiamano la fuga, mi chiamano. Ma chi porta malanno menato, mi chiamano la fuga, io sono fuga. Perché sto in dove vascio in mezzo alla strada, mi provoca in la mattina alla sera. Buona scusate tanto, qui mi vita usulia. Si ha torto, voglio torto, se ho ragione mai darà. Benedetto San Bernardo, qua dobbiamo ragionare. I tengo a Pascalino, figlio mio, che a 7 mesi avete la meningite. Passo tutta giornata in mezzo alla via, qualcosa piccerilla l'ha da fare. Sputa in faccia a qualcuno, si diverte col pallone, rompe il latte in un balcone, e guaglione che da fa? Donna Rosa, prima piano, la signora quarti quarti, dice tu non pigli e parte, se capisce, è figlia a me. Ora lo raggiunti sì, perché io l'ho clavata. Dice chi mi ha rubato, e facetela rubare. Chi l'ha usato in cino, non lo posso contrariare. Benedetto San Bernardo, qua dobbiamo ragionare. Io voglio stare quieto, non mi hanno provocato. E fatto è fatto tu, e dire chi te fa fare. Chi la parlano? E figli, e figli sono piezze di cuore, ma figlia è un piezzo di cuore, un piezzo di fegato e un piezzo di curatella. È il mio apparato intestinale, fa parte della mia frattaglia, sarebbe la carnacotta delle mie viscere, ecco. E chi non tiene figli non compatisce, e Pascalina mia è sverde, è un po' nevrastearica, ma è mascolo, o mascolo è mascolo, così ha da essere. E come andà gilendo, e andà gilendo assai, mette i botti in coppia il tram, taglia le gomme l'automobile, quando vedono un muro pulito sporca la gravunella, quando passa una carretta per mare si frugola matte carcioffolo, o cavolicione, o per insalata, però. Mi porta tutte cose a me, a già dice la verità. È sverde, Pascalina mia è sverde, ha pigliato di suo padre, che era un gualandom. Ora è troppo surreale, perché fui condannata a 10 anni per violenza carnevale, truffa con raggiere e favola rotta a bancarella. Signor, ma che stai da cucciare? Favola rotta a bancarella. E perché ho sbagliato? Si dice frauda, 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 si dice Ah, boh, capito, non bancarotta, fraudolenta. Ah, ma che vai a sciare? Ma insomma, ma che stai imbrusiando, che stai mazzicchiando? Chi non ha sbagliato sbaglia, scaglia la prima pietra. E io una preta da menga qua, oh, e ti mando i ballerini con i 12 punti guaribili oltre il decimo giorno. O faccio biglietto, 63 a preta, 18 sangue e 33 ospedale. Piglio terno e mi faccio difendere la porcia. Gli esco libero e franco come ha scelto un maestro grazioso. Poi dicono che io sono fughero, poi. Ma chi porta male numerato. Ma giù levate i matarazza sotto. Senza marito, solo sconsolato nel 1948. Sono che vera la ruiana e mi sono fidato e sta. E che te me lo capisce che porti l'onestà. Benedetto San Bernardo, e qua dobbiamo ragionare. Siccome sono incinta da 4 mesi, sto fatto non lo saccio come è stato. Forse sarà perché mi sono nata a mio marito 4 mesi fa. Già se parla in tuo quartiere, sarà stato un gravunaro, o barbiere, o sarellare, che mi possono sparare. C'è sta la figlia del marchese, che è un tipo molto fine. S'ha scordato i marocchini e di mano va a sposare. E si mette il arancia, sa da mettere la scarola. Tiene un figlio che va a scuola, e si bella, ma va là. O marito tiene il corno prima ancora di far sposare. Benedetto San Bernardo, qua dobbiamo ragionare. Io voglio stare quieto, non mi hanno provocato. E fatto e fatto tuoi e vedi chi te fa fare.